Ujian Nasional. Kami dari kelompok 5 Farmasi Komunitas kelas B. Nah, kali ini kami akan menjelaskan tentang seputar batuk. Nah, teman-teman pasti pernah batuk kan? Tapi teman-teman tahu nggak sih batuk itu apa? Batuk itu merupakan respon alami tubuh sebagai sistem pertahanan untuk mengeluarkan partikel-partikel asing yang masuk ke dalam saluran pernafasan kita. Nah, batuk ini sering dialami oleh orang dewasa, anak-anak, bahkan bayi sekalipun. Tapi teman-teman tahu nggak sih, ternyata batuk ini juga ada jenis-jenisnya loh. Berikut penjelasannya. Pada umumnya ada 6 jenis batuk yang harus kita waspadai. Yang pertama ada batuk berdahak. Batuk ini ditandai dengan adanya dahak atau lendir. Yang kedua ada batuk kering. Batuk ini menyebabkan rasa gatal di tenggorokan. Yang ketiga, batuk paroksismal. Bahaya dari batuk ini, ia akan membuat semua oksigen di dalam paru-paru hilang. Yang keempat ada batuk roh. Batuk ini pada umumnya biasa dialami oleh anak-anak di bawah usia 5 tahun. Yang kelima batuk rejan. Batuk ini sangat rentan dialami oleh anak-anak yang belum mendapatkan vaksinasi dan ditandai dengan adanya flu atau pilek. Dan yang terakhir yang keenam batuk berdarah. Jika kamu mengalami batuk berdarah, segera periksakan diri kamu ke rumah sakit. Karena jenis batuk ini harus mendapatkan penanganan yang tepat. Karena darah yang keluar berasal dari paru-paru atau saluran udara. Apa saja gejala batuk? Batuk biasa ditandai dengan adanya gatal pada tenggorokan. Selain gatal pada tenggorokan, gejala lainnya yaitu ada radang pada tenggorokan sehingga menyebabkan terasa sulit atau sakit saat kita menelan. Beberapa penyebab dari batuk antara lain yang disebabkan oleh virus, bakteri, dan benda asing yang terhirup. Dan bagaimana batuk dapat terjadi, itu tergantung dari penyebabnya. Contohnya yang terjadi pada batuk kering yang dipicu oleh kemasukan benda-benda asing seperti partikel makanan, asap rokok, polusi udara, dan perubahan suhu. Nah, jenis batuk ini muncul sementara sebagai refleks alami untuk mengeluarkan benda-benda iritan di saluran pernafasan. Namun, jika batuk kering tidak kunjung reda, besar kemungkinan disebabkan oleh alergi dan gejala infeksi virus atau. Untuk menghindari terjadinya batuk, kita dapat melakukan beberapa pencegahan seperti menghindari asap rokok dan polutan. Polutan dapat kita jumpai seperti asap pembakaran sampah dan asap kendaraan bermotor. Yang kedua, menghindari makanan yang manis, dingin, dan yang mengandung minyak. Karena beberapa faktor yang dapat menyebabkan batuk itu berasal dari makanan yang dikonsumsi sehari-hari. Makanan yang mengandung minyak seperti gorengan, kita harus memperhatikan dulu kualitas minyak. Karena jika minyak itu sangat buruk, dapat membuat batuk yang sangat parah. Hal-hal yang dapat dilakukan untuk mengurangi resiko terjadinya batuk, yaitu dengan cara meningkatkan daya tahan tubuh kita, olahraga teratur, dan istirahat yang cukup dapat meningkatkan daya tahan tubuh kita yang lebih kuat, sehingga tidak mudah terserang penyakit lainnya. Yang kedua, itu meminum air yang cukup, karena akan berdampak pada meningkatnya metabolisme yang dapat meningkatkan daya tahan tubuh. Air putih sangat berpengaruh untuk mencegah terjadinya iritasi pada tenggorok akibat kondisi tenggorokan yang kering, sehingga dapat mengiritasi. Jadi, sangat dianjurkan untuk meminum air mineral sebanyak 6-8 gelas air mineral setiap harinya. Dan selanjutnya, kita dapat menggunakan masker saat bepergian karena dapat mencegah masuknya kuman, bakteri, virus yang dapat menyebabkan batuk. Dan jika batuk kamu tidak hilang dan sangat berkelanjutan, maka dianjurkan untuk berkonsultasi secara langsung kepada dokternya. Macam-macam obat batuk. Yang pertama, obat batuk antitusif. Fungsi obat batuk ini untuk mengatasi batuk kering. Contohnya dextromethorphan. Yang kedua ada obat batuk expectorant. Fungsi obat batuk ini untuk mengatasi batuk berdahak. Contoh obat batuk ini yaitu guaifenesin. Selanjutnya adalah obat batuk antihistamin. Fungsi obat batuk ini untuk mengatasi batuk karena alergi. Contoh obat batuk ini brompheniramine. Selanjutnya ada obat batuk decongestan. Fungsi obat batuk ini mengatasi batuk dan pilek atau batuk dan flu. Contoh obat batuk ini yaitu phenylephrine
dan pseudoephedrine. Jadi itulah macam-macam obat batuk. Jadi Anda bisa kenali batuk yang Anda derita dan pilihlah obat yang sesuai.